Hemelse Vader, ek kom vandag voor U met 'n hart vol geloof en vertroue. U is Elohim, die almagtige God, die skepper van hemel en aarde. U is my Vader, my bron, my voorsiener en my beskermer. Here, ek erken dat alles wat ek het van U af. Kom U ken elke behoefte in my lewe, nog voordat ek dit aan U vra. Daarom plaas ek my finansies, my werk, my besigheid, my huis, my familie en my toekoms volledig in U hande. El Shaddai, die almagtige God, wees my krag. Yahweh Jireh, die Here wat voorsien in elke behoefte volgens U wil en U genade. Here, maak deure oop wat niemand kan sluit nie. Lei my na die regte geleenthede. Gee my wysheid om goeie besluite te neem en help my om getrou te wees met alles wat U aan my toevertrou. Waar daar gebrek is, bring voorsiening. Waar daar skuld is, gee wysheid en 'n pad na vryheid. Waar daar werkloosheid is, maak deure oop. Waar daar finansiële druk is, gee vrede en wysheid. Waar daar onsekerheid is, gee geloof. Waar daar vrees is, herinner my daaraan dat U my nooit sal verlaat nie. Here, seën die werk van my hande, gee my kreatiwiteit, vaardigheid, wysheid en guns. Laat my werk vrug dra en help my om altyd eerlik en regverdig te handel. Ek bid nie net vir materiële voorsiening nie. Here, ek vra ook vir geestelike voorsiening. Voorsien my van geloof wanneer ek swak is, vrede wanneer ek bekommerd is, liefde wanneer ek alleen voel en hoop wanneer ek moedeloos is. Wees my herder en lei my. Wees my vrede. Wees my banier. Wees my krag. Wees my voorsiener. Here, help my om nie deur geld beheer te word nie, maar om geld met wysheid te bestuur. Gee my 'n vrygewige hart en leer my om ander te help wanneer ek die vermoë het. Ek verklaar in geloof. My God is my voorsiener. My God is my voorsiener. My God sal my nie verlaat nie. My God is groter as my probleme, My God is groter as my gebrek. My God is my bron. Ek vertrou U met vandag. Ek vertrou U met vandag. Ek vertrou U met môre. Ek vertrou U met my toekoms. Ek weet nie altyd hoe U sal voorsien nie, maar ek vertrou dat U getrou is. En my God sal in elke behoefte van julle voorsien na sy rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. Filippense 4 vers 19. Vader, laat U voorsiening my nie van U wegtrek nie, maar my nader aan U bring. Laat alles wat U in my hande plaas
tot eer van die naam gebruik word. Ek plaas my hele lewe in uw hande. U is my bron. U is my bron. U is my voorsiening. U is my Vader. U is my God. In die magtige en heilige naam van Jesus Christus bid ek.